Kekelengen i Tuhanta Yesus Kristus, siterusken ka bahanta i bas wari peteluken. Kata Dibata si jadi palas ibuat i bas Perbahanen Rasul 15 ayat 6 seh 11. Katana bagenda, E maka ersidang rasul-rasul ras pertua-pertua guna ncakapken persoalen e. Kenca ndekah ngerana, janah percakapen e lalap la erkedungen, tedis Petrus, jenari nina, "O senina-senina, ietehndu maka nai nari aku enggo ipilih Dibata i tengah-tengahndu nari, guna meritaken Berita Si Meriah man si labo kalak Jahudi, gelah ibegina dingen tek ia. Janah Dibata si nandai perukuren-perukuren manusia, enggo ncidahken maka si labo kalak Jahudi pe iakuina nge. IcidahkenNa e alu mereken Kesah Si Badia man kalak e, bali ras iberekenNa man banta. Labo erndobah idahNa kita ras si labo kalak Jahudi. IbersihkenNa ukur kalak e perbahan ia tek. Dage, engkai maka genduari icubaindu Dibata alu namaken baban si mberat man ajar-ajar e? Nininta nai bage pe kita jine labo ngasup mersansa. Tapi sebalikna, tek kita maka erkiteken lias ate Tuhan Jesus, kita terkelin bali ras si labo kalak Jahudi e." Terjeng jenda. Kekelengen Tuhan, berngi atau wari si peteluken enda iberekenna tema man banta tampil ndungi perjengilen. Enda maka enggo pelaku ya, pelaku perdamaian. Ndungi perjengilen. Tampil ndungi perjengilen. Jadi, adi si urutken, dah kam si pertama lebe, kita dipanggil memang. Karena kita udah dijadikan menjadi teman Dibata, ya. E maka si peduaken ndai, sadar kita bahwa semua orang lain. Nah, kalau sudah sadar tentang itu, si peteluken enda enggo banci kita ndungi perjengilenta, kan gitu ya. Karena perjengilen biasanya datang dari perbedaan-perbedaan si lit. Dan kita tidak sadar. Ini sudah kita sadari. Adi enggo sieteh A, bagenda karakterna. B, bagenda karakterna. Menggo sieteh, i ja titik kebersamaan mereka, si banci erbanca mereka bisa bersatu. Banci kal enda ersada, ndungi permasalahenna. Adi fokus lalap si ku berbeda, ya pasti pisah, kan gitu. Tapi kalau udah fokus ke satu, itu udah pasti menuju kebersamaan, persekutuan. Dekam, ini yang penting. Jadi tampil ndungisa. Alu bage banci si idah arah kai si ikataken Petrus. Petrus i bas sidang i Jerusalem. Perban bas sidang enda dekam uga gelarna. Pola pikir kalak ajar-ajar e pe beda ia, ya. Ajar-ajar e lit ia 12, secara umum kal dua kalak ngenca, telu ras Paulus lah. Si ada keterpanggilannya meritaken Berita Si Meriah man kalak si la Jahudi. Menurut kalak enda Tuhan e man kalak Jahudi saja. Bage iakapna. Biarkanlah mereka itu menjalani keagamannya sesuai dengan apa yang mereka pahami bage. Atena je bage. E kap makana enggo ndekah je kacau, maka tedis Petrus. Mainget ke nangna ke, aku idilo Tuhan guna meritaken Berita Si Meriah man kalak si la Jahudi. Janah kataken Petrus, enggo piga kali keh aku pe mbarenda. Memang adi sinen, sibaca kerina kitab Perbahan Rasul enda, pernah nge Petrus pe sora pe begisa panena nina la ia nggit, sora e sora Dibata. Ban menurut agama Jahudi haram, la nggit Petrus kan. Itu kan sudah kita lihat semua. Itulah getolnya mereka ini menjunjung tinggi pahamnya. Tapi ketika diubahkan oleh Yesus Kristus, oleh pengalaman spiritualitas, Piga kali idah Petrus kalak si denga peridikenna la Jahudi bahasa roh pemana. Lit piga-piga kali. Isuruh sora ia, sora e diidentifikasi Dibata lah ya. Isuruh Dibata ia ku rumah si la kalak Jahudi, si aturna la banci. Ku Jope. La banci. Si kerina, pengalaman si kerina, ikataken Petrus bas sidang. Aku pe mbarenda bagi kam e. Hebat teknik Petrus enda. Tapi rikutken pengalaman. Dah kam enggo pernah kap nusur Kesah Si Badia man kalak si la kalak Jahudi. Icubaken Petrus mereken pemahamen, membuka paham yang tertutup itu dalam diri orang rasul-rasul si deban. Mari kita belajar dari pengalaman nina. Enda dah kam pertikaian organisasi lah menurut saya ini ya. Pertikaian-pertikaian, ya, pengajar-pengajar lah. Jadi orang-orang pengajar-pengajar ini diberikan masukan oleh Petrus. Aku enggo kualami e nina. Jadi ula ka min kita ncubai Dibata ka, nina. Perban arah pengalamenna, ia pe enggo sadar, ih, gua kal aku e kan gitu selama ini. Karena menurut paham mereka, si la Jahudi la ate Dibata keleng kan gitu. Keleng atena, lias ate Dibata nusur man bana kerina. Ula ka bandu pahamta bagi si gelgel nina. Lias ate Dibata nge erbanca kita selamat enda, nina bage. Em si kataken Petrus i jenda. Nah, adi sinen ka i bas ogen, itu di Bilangen kan ada, enda Bilangen enda, sanga merawa ate Mariam, ya. Karena empoi, enam titik masalahna situhuna. Empoi Musa, diberu Kus, ya, nembeh ate, la senang lah dia, la senang ukur Miriam. Itu sebenarnya titik masalahnya sebenarnya. Ada titiknya, berarti sumber apinya itulah. La senang Mariam iempoi Musa diberu Kus. Adi soal kai erbansa, ya mungkin karena bukan bangsa Israel ya, bukan bangsa Israel. Tapi la pe bangsa Israel aman-aman aja kok di Tuhan ini. Kita lihat di sini aman-aman aja di Tuhan. Perban masalah ndai bas pusuh Mariam langa dung, ergerana ka ia. Perban enggo ka pe bage lalap ka ipake Dibata Musa enda. Reh ka nina Mariam enda, "Ia kin ngenca pake Tuhan?" Bage ka nina, "Kita gia me pake Tuhan nge." Nah, kan udah berkembang kan? Tadi ndeharana ia la setuju. Enda enggo ka pemaken Dibata ka pe enggo. Jadi, apa, dipertanyakannya. Malu ia ngenca, gitu loh. Ini udah ada apa di sini ya? Kalau kita renungkan, iya ada sesuatu kayaknya gitu ya. Adi nanggom diempoina diberu Kus, oh, udah samalah kita ini, gitu. Artinya pemilihan Musa, pemilihan Dibata nandangi Musa pe, ya, enggo ipeserina ras i dirina, bage me kira-kira. Enggo hebat deh, enggo hebat pemikiran Mariam enda. Tah beru kai nge Mariam enda la kueteh enda. Enggo hebat cara pikirna. E kap makana eteh Tuhan ukur Mariam ras Harun, maka ipepulungna teluna. Mari, reh kam ku kemah Tuhan. Ini persoalan, adi ndai datas dekam persoalan keluarga. Persoalan organisasi, gitu ya. Beda pola pikir. Adi teruh persoalan jabu, senang ras la senang. Bage. Kak si mandungen rusur, persoalan sektor. Persoalan pertua diaken, persoalan BP Runggun, persoalan pendeta. Itu persoalan organisasi. Lit si beluh kal ia membaca tata gereja. Lit si la bacana, macam je pemahaman. Kan gitu. Makana tedis Petrus ngerungguisa. Enda persoalan jabu. Si pertama, persoalan jabu enda dekam Dibata. Dibata. Teh Dibata. Dilona reh kena nina. Je tuhu-tuhu Dibata nuriangi perukuren si Mariam enda. La lit jelma babo pertibi enda bagi Musa terukna ukurna, gitu ya. Jadi, adi aku ngidahsa, oh, bagenda teknik Dibata mereken pengajaren, gelah ula picik Mariam enda ateku bage. Gelah ula kitik saja fokusna rukur. La lit bagi Musa enda ulina jelma nina. Adi nabi-nabi, kalak si deban, si nindu, banci ia ngerana ras aku, banci. Tapi si petala-tala ras aku, Musa ngenca nina. Hebat dia, hebat ini. Musa ngenca, ula ka icurnakenndu pemimpinndu. Berarti Dibata nuriangi pusuh si Miriam ini supaya sadar, adi banci bagenda tampil ndungi perjengilen, e maka enggo seh ku akarna kuakap. Labo enggo maiken ia, ah, turangndu ka ia enggo mai ia, ah, la bage cara Tuhan. Ih, keleng ate erturang ia, enggo mai, lang kin pe harus sopan, mehamat erturang, la ndungi, Dibata langsung to the point. Diberikan kebaikan-kebaikan Musa ini. Musa ini, ia si meterukna ukurna nina. Aku pe berkenan kal man bana, seh maka pedempak petala-tala. Ise kin kapndu tahan petala-tala ras aku, nina. Hebat Tuhan. Icidahkenna kesalahen Miriam. Isandingkenna ras kelebihen Musa, seh maka ngep bage Miriam mis. Adi lit kita manusia, sicidahken pe kesalahen kalak la ia sakit hati, enggo teknik kal e. Karna tampil ndungi perjengilen e teknik, skill, manajemen konflik. Psikolog e, psikolog tertinggi. Merawa pe kita man kalak, sikataken pe salahna, la ia sakit hati, toh. Bage kalak Kristen. Em tuntutan hari si peteluken enda. Jadi labo terjeng, meteh lain, bage, la bage ngenca. Tapi memang tampil, mampu menganalisa mana titik irisannya, sehingga setiap orang bisa berdamai. Baru erban perdamen. Kan begitu. Di organisasi bisa, i bas jabu bisa. Ini teknik Tuhan luar biasa. Tuhan agak tegas dia. Memang kadang ndungi permasalahan ini harus paham kita analisa apapun, dari mana, dari dua sisi ini tahu kita. Jangan setengah-setengah tahunya. Tuhan tahu sampai hati, kan? Apa masalah Miriam, tahu Tuhan. Jadi kalau diobrak-abrik masalah di hati itu, selesainya semua orang, cabut sampai akar-akarnya. Itu yang dibikin Tuhan. Luar biasa. Kalau kita bisa sebagai orang Kristen, akan terjadi perdamaian. Setiap yang salah sisuriangi dan mereka tidak marah karena teknik yang kita miliki, top, sangat top. E maka ndungi persoalan adalah memaafkan. Si ban Tuhan ndai nuriangi, mereken kebenaran, sadar Miriam, bodoh kal aku, bodoh. Ada kata itu di situ. Ula kal ukum aku nina, mis jumpaina Musa, bodoh kal aku. Kan top. Dibawa orang ke kesadarannya supaya bisa melihat kebaikan orang lain. Maka Musa pe memaafkan. Ini me ndungi persoalan. Maafkenna, minter ka ia ertoto man Tuhan, pepalem kal kalak enda Tuhan. Em erturang ersenina. Ndungi persoalan bas pusuh. Gelahna tampil kita sebagai orang yang dem perdamaian. Itulah wari si peteluken enda, yakin kita, kita akan bisa, kita belajar supaya kita bisa si jadi si ndungi persoalan, perjengilen, i ja pe kita ringan. Tuhan memberkati. Bujur.